Михаил Прохоровтың чонға хабасчаң чыындызы библиотекалар аразындағы марығның салтарларын чон хайиина сығарыбысты. Пістің республиканың харахтаң кенек кізілернің ӧнетін библиотеказы чиңісчілернің аразында пол парды. Ол «Хығырчам паза пасчам хакас тілінең Луи Брайль шрифтінең» проекттең андар сыхты. Аны толдырарға 275 муң пирілер. Проекттің тӧстегҷізі, библиотека тоғынҷызы Лариса Джумашева. Аның кӱстенізінең Брайль пічиинең хакас алфавиді тӧстелер. Грант ахчазына ӧнетін Брайль принтерін паза компьютер программазын аларлар. Пу нимелер Хакасиязар пасха хан чирінең килерлер. Библиотеканың хакас тілінең книгалар сығарҷаң тиріглер полар. Пастап Владислав Торосовтың «Хакастарның посты улуғлир киктезі» книганы сығарарға сағынчалар. Соонаң «Хакас чирі» газетада сыхчатхан статьяларны, олғаннарға нымахтарны паза ӱгредіг материалларны идерлер. Уғаа ӧрін парғабыс пу проектті Прохоровтың фонды, ну, полызығ пирчеткеніне. Ноға тирге, аны пос, анда прай пу продукция уғаа аарлығ, прай пасха, ниме, хан чирінең килчеткен, пу брайлевский принтер килер пістерге. Паза программа, ниме, программаның нимезі хада апарчатхан уғаа аарлығ, аны оңай ал полбас. Пӱӱнгі кӱнде, ниме, пістің проектке олар ол сархинаң чахсы полызығ пирібіскеннер. Пістің иң пастағы сағызыбыс полған, пістің харах хомай кӧрчеткен, харах кӧрбинчеткен хакас палаҷахтар грамота сархинаң ортых халбазыннар. Пу хозым иділче, ноға хығырзыннар пістің Хакас чирінде сыхчатхан хакас тілінең газетабысты, «Инесай» журналды хығырзыннар, паза хакас тілінең сыхчатхан книгаларды хығырзыннар. Чахсы алай пірдее кӧрбинчеткен палалар ӧнетін школада ӱгредіг материалларын, программада пирілчеткен хоос литератураны саладаң хығырып ӱгренчелер. Школа соонаң кӧбізі пӧзік ӱгредіг дее алча. Хакас алфавиді тӧстел парза, олғаннар пос тілінең хығырарға ӱгренерлер. Библиотекада тоғынчалар олаңай кізілер, ол специалисттер. Образованиелері оларның библиотечный, че тифлопедагогика сархинаң, тифлопсихология сархинаң, ниме, пілчеткен оңдайлары сала кӧмезік. Аның хоостыра ікі кізі ӱгредіг Московский университетте иртібізерлер онлайн. Ниме, удостоверение пирерлер оларға. И хайдағ сархинаң полызығ пирерге харах кӧрбинчеткен паза хомай кӧрчеткен кізілерге. Ирткен чылларда пістің библиотека Прохоровтың чыындызының грантына хакас нымахтарын сығарыбысхан, че ол орыс тілінең полған. Хакас алфавидін пу пічікке кирерге Татарстандағы ӧнетін библиотека чахсы полысча. Олар программа тимнирге хабас пирерлер, хайзы хакас букваларын пазарға оңдай пирер. Пастағы книгаларны кӧрбинчеткен хығырығҷылар 2021 чылда холда тударлар. Ол асхынах тиражтығ сығар. Соонаң кізілер саладаң хығырып, хакас тілін чахсы ӱгреніп алзалар, книгалар саны хозылар. Сергей Чебодаев, Иннокентий Раштаев, хабарларға.